Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Ntawm no nej sawv daws los nrog kuv saib ib qho xov xwm tsheb xib npluav no yog tsheb xib nraus na. Tus tij laug no yog ib tug tij laug peb cov Hmoob thiab yog peb cov kwv tij Hmoob thiab. Nws thau ob xeev nplej no yog nws lub xeev ces tab tom nyob nram qab ke no na. Nws tuaj ceev zog lawm na yog ces nws tuaj npluav rau ib tug Nyab Laj ib tug xib hwb qhia ntawv no yog. Tus xib hwb qhia ntawv lub tsheb ces yog lub dawb dawb uas tshwm lub taub hau nyob ntawm no na, lub tsheb cav ntawm no na yog. Ces nim no nws tus tij laug no nws ho tau yuam kev na, nws mus npluav rau nram tus tab tom caij lub tsheb zoo nram no. Nws mus npluav lawv lub rau nrad na, ces nws lub xeev thiab lub kaus mom tsheb tseem nyob nram ko. Ces nim no ces lawv yuav li cas los ntshe nws yuav raug thov saib puas nqes ntxias nws ho twb them xwb no yog. Tsis cab lawv lub tsheb mus thov xwb, lub tsheb ces tawm daim taub hau no tawm ces lub tsheb no yuav kim heev thiab no na yog. Lub tsheb no ces yog yuav 105 triệu no yog, 105 lab nyiaj na, nyiaj Nyab Laj. Ces yeej kim heev thiab os, tsis paub yuav mus kho tau tsis tau na. Ces hais rau peb tsoom kwv tij neej tsa cov laus cov hluas yog peb mus qhov twg los peb maj mam na, ho tau xyuam xim thiab. Tej zaum hmoov tsis zoo ces yuav raug li no ces ho mus npluav raug cov tsheb kim kim no ces yuav tau poob nyiaj ntau heev na. Tus npawg no lub tsheb ces lub uas thau ib xeev nres nram no na, muab tsa tau nram no lawm ho nws npluav ces npluav kiag nram xeev no nyob nram qab ke no. Nws mus pem no mus yog ho lawv tuaj nrad tuaj na. Ces nws yuav hu nim no ob lub ntej no na, tab sis nws muab mus tau ceev zog ces ntshe nws tsis paub xyov tej li cas ua, kuv mus txog no ces lawv twb muab tsa tag li no lawm na. Ces nws yeej tau txhaum lawm thiab ces nws yeej lees thiab thov zoo zoo yuav cab tus Nyab Laj no lub tsheb coj mus nram cov ib yam tsev kho ko saib lawv ho yuav raug yuav nyiaj li cas ces nws kho rau lawv xwb na. Kho rau tus Nyab Laj no xwb ces nws tas li xwb no yog, yog hu rau tub ceev xwm thiab ces ntshe haj yam yuav tag ntau na. Ces nim no ib yam li yus sawv daws hais kho ua kev kwv tij los kev neej kev tsav tsheb ze xwb yog yus hais, yus hais yus saib raug them li cas rau qhov nim no daim npog taub hau no xwb ces them qhov ntawd xwb ne. Ho txhob mus rau hauv teb chaws hais, mus rau hauv nim no nom tswv hais ces yuav tag ntau dua na. Lawv yuav nplua peb qho kev cai rau yus thiab. Yus tsis yog ib tug nyuam yaus no yog yus ib tug neeg laus paub cai caij tsheb lawm tab sis yus mus tau yuam kev zog thiab ces yuav tau thov lawv xwb yom, cwj them lawv daim npog taub hau no tag li cas nyiaj no ces mam li them xwb. Tab sis cov tsheb no yeej kim heev na, kim heev ces tsis paub yuav tag tus tsawg lab nyiaj ntawm no na, tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Peb cov nyob qhov twg los peb caij tsheb twg los peb yuav tsum xyuam xim maj mam na. Hnub no yog ib hnub, hnub 12 yom, 12 hnub 11 2020 yom. Ces nim no tij laug no ib yam li poob nws hnub thab thiab yom, ces nws ho tau huas tsheb ntej thiab no ces nws thiaj li raug npluav li no na.